Ne pars pas. Gédéon. Ces mots de Maxime résonnent encore dans ma tête comme un écho interminable. Hurlé sous la pluie battante de cette nuit-là. Il y a 10 ans. J'avais fui sans me retourner. Chassé par mon propre père qui m'avait surpris dans les bras de mon meilleur ami. Dans la maison familiale provençale où nous avions grandi ensemble. Et aujourd'hui, en ce soir de décembre, je reviens à Paris. La ville qui nous avait accueillis comme des amants secrets. Pour affronter enfin les fantômes que j'ai laissés derrière moi. La Seine coulait paisiblement sous le Pont-Neuf. Mais mon cœur battait à tout rompre. Paris. Cette ville éternelle. M'avait toujours semblé un refuge. Un cocon de lumière et de secrets où l'amour pouvait s'épanouir loin des regards provinciaux. Pourtant, en descendant du train à la gare de Lyon, je sentais le poids des années peser sur mes épaules. 10 ans. 10 ans depuis que j'avais quitté la Provence. Chassé comme un paria pour avoir aimé Maxime. Je me souviens de cette nuit fatidique comme si c'était hier. Nous avions 19 ans tous les deux. Insouciants. Élevés dans la même bastide familiale près d'Aix-en-Provence. Mon père. Un homme rigide. Héritier d'une lignée de viticulteurs traditionalistes, avait toujours vu en Maxime un fils adoptif. Il l'avait recueilli après la mort de ses parents. Dans un accident de voiture qui avait marqué notre enfance. Maxime et moi. Nous étions inséparables, les champs de lavande en été. Les parties de cache-cache dans les oliveraies. Les confidences nocturnes sous les étoiles. Et puis, un soir d'orage. Nos regards s'étaient croisés différemment. Un baiser volé. Timide au début. Puis passionné. Dans la grange abandonnée. Mais mon père nous avait surpris. Sa fureur avait été terrible. Hors de ma maison, avait-il tonné. Le visage rouge de colère. Il m'avait renié sur le champ, me traitant d'abomination. De honte pour la famille. Maxime. Terrifié. N'avait pas osé me défendre. Il était resté là. Muet. Les larmes aux yeux. J'avais fui à Paris. Seul. Avec pour tout bagage un sac et une douleur qui ne m'a jamais quitté. À Paris. J'avais reconstruit ma vie. J'étais devenu architecte. Spécialisé dans la restauration de monuments historiques. La ville m'avait enveloppé de sa bienveillance, les cafés du Marais où j'avais trouvé une communauté discrète. Les promenades solitaires le long de la Seine où je repensais à lui. Maxime. Son nom seul suffisait à faire ressurgir un flot d'émotions contradictoires, amour inaltéré. Trahison amère. Car il n'avait jamais cherché à me contacter. Pas un appel. Pas une lettre. J'avais appris par des cousins éloignés qu'il avait repris l'exploitation familiale. Qu'il s'était marié ou une union arrangée. Disait-on. Avec une femme du village voisin. Et pourtant. Aujourd'hui. Je revenais. Non pas en Provence. Pas encore. Mais à Paris. Où un projet professionnel m'attendait, la rénovation d'un hôtel particulier dans le 7e arrondissement. Étrange coïncidence. Ou signe du destin. Car en arrivant à l'hôtel, j'avais aperçu une silhouette familière dans le hall. Maxime. Plus âgé. Les traits affinés par les années. Mais ses yeux bleus. Ce sourire hésitant. Il était là. En costume élégant. Discutant avec le directeur. Nos regards s'étaient croisés. Le temps s'était arrêté. Il avait pâli. Murmuré mon nom comme une prière, Gédéon. J'avais tourné les talons. Le cœur en miettes. Comment pouvait-il être là? Pourquoi maintenant?
Le soir même. Je marchais sans but dans les rues illuminées pour Noël. Les guirlandes scintillaient sur les Champs-Élysées. Mais je ne voyais rien. Mon téléphone vibra. Un numéro inconnu. Je décrochai. La voix tremblante. C'est moi. Maxime. Il faut qu'on parle. Je raccrochai sans répondre. Mais il insista. Envoyant un message, rendez-vous au Pont des Arts. Demain soir. S'il te plaît. Je passai la nuit sans dormir. Hanté par les souvenirs. Notre premier baiser sous la lavande. Nos promesses d'éternité. Et puis la trahison, son silence après mon départ. Avait-il eu peur? Ou avait-il choisi la facilité? La vie que mon père lui offrait? Le lendemain. Je me rendis au rendez-vous. Malgré moi. La nuit tombait tôt en décembre. Et Paris s'habillait de lumière. Maxime était là. Adossé à la rambarde. Un bouquet de roses à la main. Il avait maigri. Des rides discrètes au coin des yeux. Mais il était toujours aussi beau. Tu es revenu. Murmura-t-il en me voyant. Pour le travail. Pas pour toi. Il baissa la tête. Je sais ce que tu ressens. La colère. La douleur. Mais laisse-moi expliquer. Nous marchâmes le long de la Seine. En silence d'abord. Puis il parla. De ces années sans moi. De la pression familiale. De son mariage qui n'avait été qu'une façade pour sauver les apparences. J'ai essayé de t'oublier. Gédéon. Mais je n'ai jamais pu. Je m'arrêtai net. Et pourquoi maintenant? Pourquoi à Paris? Il hésita. Parce que je divorce. Et parce que j'ai appris que tu revenais. Je dirige maintenant une filiale à Paris. Pour l'entreprise familiale. Un rire amer m'échappa. Toujours l'entreprise. Toujours la famille. Ses yeux s'embuèrent. Non. Cette fois. C'est pour nous. Si tu veux bien. Je le regardai longuement. L'amour était là. Intact. Mais la blessure aussi. Pouvais-je pardonner? Les jours suivants furent un tourbillon. Maxime insista pour me revoir. Nous nous retrouvions dans des cafés discrets du quartier latin. Parlant des heures. Il me raconta sa vie, le mariage sans amour. Les nuits solitaires où il repensait à moi. Les lettres qu'il avait écrites mais jamais envoyées. J'avais peur. Gédéon. Peur de perdre tout. La maison. L'héritage. Et peur que tu me haïsses. Je l'écoutais. Le cœur serré. Paris nous enveloppait de sa magie, les balades sous la pluie fine. Les dîners aux chandelles dans de petites brasseries. Pour la première fois depuis 10 ans. Je me sentais vivant. Ses mains effleuraient les miennes. Timidement. Un baiser volé dans l'ombre d'une ruelle? Près de Saint-Germain-des-Prés. Mais le passé ressurgissait. Un soir, alors que nous marchions près de Notre-Dame. Illuminé comme un joyau. Mon téléphone sonna. Mon père. Je n'avais plus de nouvelles depuis mon départ. Sa voix était rauque. Vieillie. Gédéon. Il faut que tu viennes en Provence. Ta mère est malade. Très malade. Le choc me figea. Ma mère?
Cette femme douce qui avait pleuré en silence lors de mon exil. Maxime me regarda. Inquiet. J'irai avec toi. Si tu veux. Je refusai. Pas encore prêt à affronter la famille ensemble. Je pris le TGV pour Aix. La Provence m'accueillit avec ses senteurs de thym et de pin. Ses collines dorées même en hiver. La bastide familiale n'avait pas changé, les cyprès alignés. La piscine vide. Les vignes endormies. Ma mère était alitée. Pâle. Un cancer avancé. Elle me serra dans ses bras. Des larmes coulant. Mon fils. Je t'ai tant attendu. Mon père. Dans le salon. Évita mon regard. Tu es là. C'est bien. Les jours passèrent en tension. Je veillais ma mère. Parlais avec elle des heures. Elle me confia ses regrets, ton père a eu tort. Il le sait? Au fond. Mais l'orgueil. Un soir, Maxime appela. Comment va-t-elle? Mal. Viens. Si tu oses. Il arriva le lendemain. La confrontation fut inévitable. Mon père le vit entrer. Blêmi. Qu'est-ce que tu fais ici? Maxime. Droit, je suis venu soutenir Gédéon. Comme toujours. Le dîner fut glacial. Puis. Explosion. Mon père hurla, vous n'avez pas changé. 7. Abomination. Je me levai. Assez. Maman est mourante. Et tu penses encore à tes préjugés? Il se tut. Les larmes aux yeux pour la première fois. Cette nuit-là. Maxime et moi dormîmes dans ma chambre d'enfant. Pas de passion. Juste la tendresse de se tenir la main. Je t'aime toujours. Murmura-t-il. Mais le lendemain. Un secret éclata. Ma mère, dans un moment de lucidité, me prit à part. Gédéon. Maxime n'a jamais cessé de te chercher. Il a payé tes études à Paris. Anonymement. Et il a refusé l'héritage complet pour que tu aies ta part. Le choc. La trahison que j'avais ressentie n'était qu'un malentendu. Il avait protégé notre amour en silence. Je courus le trouver dans les champs. Nous nous embrassâmes sous les oliviers. Enfin libres. Pourtant. La joie fut courte. Ma mère s'éteignit 2 jours plus tard. Les funérailles furent un moment de vérité. La Provence pleurait avec nous, ciel gris. Mistral froid balayant les cyprès du cimetière. La famille au complet. Les voisins. Tous murmurant sur mon retour et sur Maxime à mes côtés. Mon père. Brisé par le deuil. S'approcha après la cérémonie. Ta mère m'a fait promettre. De te demander pardon. Ces mots étaient maladroits. Mais sincères. J'ai eu tort. La vie est trop courte pour la haine. Je hochai la tête. Ému. Pas de réconciliation immédiate. Mais un début. Maxime et moi restâmes encore une semaine. Nous marchions dans les lavandes fanées. Parlant de l'avenir. Il avait divorcé. Libre désormais. Revenons à Paris ensemble. Reconstruisons-nous. Mais un conflit surgit. Lors du partage de l'héritage. Un cousin jaloux révéla un secret, Maxime avait eu un enfant avec sa femme. Un fils de 8 ans. Le coup fut violent. Pourquoi ne me l'as-tu pas dit?
Il pleura. Par peur de te perdre à nouveau. Il s'appelle Lucas. Je le vois peu. Mais il est ma chair. La douleur de cette omission raviva les vieilles blessures. Trahison? Ou protection? Nous nous disputâmes violemment dans la Bastide. Tu caches toujours tout. Il partit furieux. Seul à Paris. Je sombrais. Les nuits blanches. Les regrets. Était-ce fini? Pourtant. Il revint. Avec Lucas. Je veux que tu le connaisses. Si nous devons être ensemble. Il fait partie de moi. L'enfant était timide. Aux yeux de Maxime. Nous passâmes des après-midi au Luxembourg. Jouant. Lentement. Une famille se forma. Mais le vrai drame vint d'ailleurs. Mon père, rongé par le remords, révéla à son tour un secret, il avait intercepté mes lettres à Maxime. Et les siennes à moi. Des années de silence imposé. La colère explosa. Confrontation finale à la Bastide. Tu nous as volé 10 ans. Il s'effondra. Je pensais vous protéger. De la société. Des ragots. Maxime intervint, assez de secrets. De retour à Paris. Nous essayâmes de bâtir sur des bases saines. Maxime emménagea chez moi. Dans mon appartement haussmannien avec vue sur les toits. Lucas venait les week-ends. Nous formions une famille atypique. Mais aimante. Pourtant. Les ombres persistaient. La société française. Même à Paris. N'était pas toujours clémente. Des regards dans le métro. Des commentaires murmurés. Et puis. La santé de mon père déclina. Crise cardiaque. Je retournai en Provence. À son chevet. Il murmura, « Pardonne-moi. Fils. J'aurais dû vous bénir. » Sa mort nous réunit tous. Lors de l'enterrement. Maxime me tint la main ouvertement. Les villageois murmurèrent. Mais certains sourirent. L'héritage fut partagé équitablement. Maxime et moi décidâmes de restaurer la Bastide. D'en faire un lieu d'accueil pour des artistes. Un refuge. Mais un dernier conflit surgit, Lucas. Sa mère, apprenant notre relation, menaça de couper les ponts. Il n'a pas besoin de ça. Déchirure. Maxime choisit, la garde partagée. Mais la vérité à l'enfant quand il serait prêt. Nous pleurâmes ensemble. L'amour exigeait des sacrifices. Paris nous guérit. Les promenades au Louvre. Les dîners sur les toits. Les nuits où nous nous murmurions nos peurs. Un soir, sur le pont Neuf, Maxime s'agenouilla. Épouse-moi. Pacte civil. Pour sceller notre histoire. Les larmes coulèrent. Oui. Le mariage fut intime. Au printemps. Dans un jardin parisien fleuri. Lucas porta les alliances. Souriant. Des amis du Marais. Quelques cousins réconciliés. La Provence devint notre havre estival. La Bastide restaurée accueillait des couples comme nous. Fuyant les jugements. Un acte de réparation. Les années passèrent. Lucas grandit. Accepta notre amour. Il nous appela « Papa » un jour. Naturellement. Mon père et ma mère, dans nos cœurs, avaient trouvé paix. L'amour interdit était devenu légitime.
Forgés dans le feu des épreuves. Sous les étoiles provençales. Maxime et moi. Main dans la main, nous avons survécu. Paris et la Provence. Témoins de notre renaissance. Fin d'une histoire commencée dans la douleur. Achevée dans la lumière.